Дороволон сакалы тылынан таксар сахастер информационы бири күнүскү таардын көрөгөт бирини Алексей Семенов итабын маңна бүгүнкү сонун мүтсүрүн жааттан кылгастык. Келер сыл газ сахастерге Сибир күчтөрү утагандан сыттар отуп нелекке газ килдер яктара. Анда дүгө бүгүн ДНК күнө белетендер республикадагы медико генетический кеңеш сылга 5-6 тенге кесилчар. Национальная библиотека Республика Кюнин Кюрсе выставка Терегиля. Республикага социальный газ тахан тула муньяга Илдархан Газпром межрегион газ компания салтатын кытта бердигес тақа ютта. Илдархан эпитнен бүліға сорғы түгір бопростар баларыны идді, дені бұланнан мұт үлені толыру итар газ сордақтады. Бәлетәні тақа Газпром компанияны кытта сөбілен бұхитнан келер сылларға Сибир күштер отағасы тарсидерінен әбі өсі отут нехелек газға қобынуқта. Олар істергер Ленскей алдан өлеуқмә онын нерінгіре ұриеттіра қапсалылар. Кебе айылуын Кальвитсе нәхелегер кетенче хүрбетті өт сылттан оскола сады тутан сағалықтыра, бұ әбек басты кетерағы өсі кетенче уәтті сыллақа түспіті әрәрі, үбіләнсі тірі көрілі бәкке тоқтуа бұта. Санатабын кетенче онаға сыллақа Кальвитсе бәхелеген уға барар нәхелектер спихиктеріттен тағар бұттыра, маңдықы кетенче хүрбекке сылға ұлыз бағалығын көғіләйінден түспіт сывайлары кестен үйереттен бірайықтан сметтін докмонның қостан сөргіп бұттыра. Бұғы қолан тұту 174 миллион сол көбайынан бұғылынна. Андой дүгі бүгін ДНК күні білетінлер. Бүгін 1901 сыллаға Джеймс Уотсон онна Фрэнсис Рейден үшін айдар ДНК молекулятын өрепеттерін түмігін сұрналға бәсетті піттірі. Онтан андой дүгі әтті 10-тінші ғыры қанынан бәрілілер, сақа сергер сүйіс ағуын бұлылдан тұрар. Маңдықы республикатағы медико-генетическай кен 1909 сыллаға тәрілілен білген националын медицина кенінен үлелер. Маңна сыллата 5-6 тыңча кесілдер. Онна төрегіттен, онна қанынан берілер үрілері 5 арасы лабораторияға анализ ұлан бағаралар. Бігі біғаншыға үрілерге анализ оңыра бұд. Үксе болғана ПЦР, полимеразный цепной реакция дейінен оңғылар. Ол тағанан үсі бүтігік сама хайдылақ секвенирование пациенттер үден болар. Бұл көстер буквалар болғана азотисты оставания ДНК-ға бар буквалар. Бұл буквалар қолабыр қанны кебетігіріға олар последовательністіра. Бұл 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 болғана олынна мутация болар, или кене бұлғыры носителі болын, әптен құғынлық анализ тақсыр. Семен онна Сафрон Даниловтар атырнан Духобна Скенигер республикаға үлі сылғаран Аллақ ғорынай итчета промышленіскі денсілеттерілінне. Промышленіс үлетін туғынан Чуолан Байгағылы Лисылджар Алмазана Бар, Майат, Белискетін директорын Солбиятшы Сақаян Патапов, Сақа Республикатының Қоту Сериса Иннарыға Пондатын директорын Солбиятшы Артем Иванов, қазда сылустата Майат Белискаға Давудчиктабыт Эдуард Павлов етінерділер. Олхан тарахынға ұлыс осколларын үйерін әтшілері үтчаттара көқті ақыттынылылар. Бұ кәмінгі нәхеленіне жарықта болдың кенесалай әтшіта Станислав Жирков бәр тақсылы ақты қылсан үлелігер. Білген ғорынай лұғыттан 205 онша кейі үлелі қамсы сылдара өте қолыбыр болар. Томандық тарахын болар үші, жөн білін көрін промышленіскі Әддеттен керелері шөй бұл әдір олықтыр. Мен соқойдан кеттәмді. Кейі бағады олықтыр бағады керелдір. Бұлындары шөшілер күтті керенер әлдір бұл ақты. Вақтаға үлілі. Белаз істір күтті бағалы. Арағыны үш астық күлілі. Горны үш астық күлілі. Горны үш астық күлілі. Бір сыл пінті болмай, бір сыл Нар бисерге отақ. Таатты ұлығын байығы тұғыр, 1909 әтті ұнақ сөйі, 1934 сылғы көқіттіне. Нәхелекке әтті бағана қайыстыуы үзбөдің кооператив бар. Бүгінгі бері бітігір сіліп соптыр қайыстыуыларын тұғынан таатттан бір иделяқтыр біт. Кепсейділер. Сіліп соптыр 17 сыллағыта бағанай қайыстыва тәрімметтері. 2-тігінші 15 сыллаққа жекерген ғыранын ұлан құтонырын кенеттен күн бүгін нәхелек бір тұрықта қайыстываттан болалылар. Ғыран ұлан бұрамын, мәңі қаңыластан, есе әкенеттен,
Bun tekrarlı bir de. Onda bu mantanı yollattan emeğe ağız tekrarlı bir de. Ona kaşı öyüp. Yoksa tutumdan takışı öyler. Kıstavdım. Basta. Onda bileyim bu ağız ılaştı. Bileyim bu. Bu yıl 109 yönü kıstadan durabı. Aspıt sayın ğıllar otur sedere kurandan ebi ahına sen ürek sederge oturga köhelli bittire. Bacağına deri otatıl aspakka sıl taksareti bit. 200 sürbetçe tonlu oput kanına da tibete dir. Kahayın. Tisimaktan atılağımın atı bu en hıl takanırım. Öşe de gelekte atı oput. Onu atı o hıgılarga bu yıl hıgılabı naha atılar gidip. Onu atı bu günlerge de gırın nüldüyrevene ot ulustan köme verenler. Onu buldukullu bit. Ondan da onu şeyde durup bilgi. Tığ Kahayistuvatı Ministerstuvatın ınaq sövü ititinden jırıqtan Kahayistuvalar istrukturların örü tardılar, onunla inlik saydıların kajer sığlığa programmatı gar, silip soptarı sərge bayağıttan iki yol kapsan turar. Üst Kahayistuvatı keren tur onlukka. Onlar da beylerler asminatariyan kayağın bulanlar bayıqıtı 101 hınt bonus şaqı yıllar. Bıların yan bir hın, hattı 11 hın, şembeli bulaqtır bayıl 101 hın, hemeli hengen ürleyi bittem oldu. Ынах үйтэ тылыгар ден санааттан силеп соптар быйылгыттан сирикыт төлөгө ылсыктыры. Оттур сэддерин кеңеттер, үрөк сэддерге саба үмүт талактары дулганастырыга буланна хулага турунуктары. Оты илле атака дигенен барыс бар бага улы. Илле якары нада. Сирек нада. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидение те, татта. Национальная библиотека Республика күнүн көрсө быстап кандидатлар манна сахасиригер сударстын олоктунтунун үгүс солтала материал урулуна быстап кандидат коллегам Екатерина Мосабе эмне көрдү. Саха Республикатын эркейде түстөмүт күнө жыла төрдө төбөтөм. Ону науга караганан ырыты баары. Будугунан край бертер сала каңс өттүгөр тардылыбыт быстапка керегилир. Тынч 900 кесил Саха Сиригер үйлерге өлбөрү бет суолталах кем. Амосов, Оюнускай, Барахов, Аржаков онтан да атын бастың жому туз бейлерин керейбекке туран биге олугу урбуттарам. Быстапка кетилер Саха автономиятын алактас бүджөндөр альбомдары, книгалары Максим Кирович Амосов, Степан Аржаков, Исидор Барахов, онна историк ученый монографиялары. Колобура Егор Егорович Алексеев, Михаил Михайлович Федоров үлелері. Быстапкага материалдары сүңгүнөн край үрөтөр сала фондотуттан ылан кен көрүүгө урдулар кии болгомдотун тардар бир кинигеттен Саха СССР салтата тынч 1925-те сүрбө кыз сылларга хайдак тугу жайбытын билек көсөп. Онтон бусуруюга Саха Сирин Нурутун кайсыбатын 1-1-15 сылга улары тыгыны турумнабыттыр. Ону теңе быстапкага согон норма олоктонуудун туунан седак кинигелер баалар. Bu bir sedah kinigen tutan turavan tığınca 900 sürbebe sıllağı taqsıbıt bastakı konstitusiya. Nacionalne biblioteka fonda tıgar xaralla sıdır. İki tığınca bir sıltanıla ayar kinigi kıhata oğuluçulağ salayaçılar duğunan udum sitim taharan iyer. Bu kinigeleri bıstapka bir öttügör urtalabıttır. Bilden turan Respublika duğunan kahıttarga ütümen elbaq beşettemitin biblioteka periyodika salatıgar münyallar. Ol ihitten iki tığınca altta, iki tığınca uanağı sıllarga etiyenne bılırın bıyıl surulubutun talan bıstapkaga tahardılar. Саха Сирин жохон исторический солталаг күннөрүгөр анан биги библиотека бүткүрүү калбактарыннери кинеге бустапкаларын нытар ол курдук Саха Республикатын автономияты тарелди бүтө сүйсүлгөр анан эмел бактарыннери бүппүт үгүс кихи келен көрөн ул жатан бардыта аны таханан бу болары турар Саха Республикатын күнө күнүгөр анан эме кинеге бустапкатын тарелди бүт бустапка ымын ортотуга дире турууга Сурулубут, сурулубат дилер, оны сыясым курдук тутан харайан библиотекардар манны кен көрүүгө билейиннере сырдата тураллар. Екатерина Мосова, Иван Сарыкуумов, Жакускай. Этник стратегия в практике ден бүтүн Россиядагы проект Саха Сиригер сагаланына бу проект андойду национальный өрүттөрүн оннунан каалларыга карастаганга тоолонор. Үс күн устата экспертный сессиялар национальный түмчү салаячыларга стажировка болууга. Ал күнү стажердар онна этнокультурнун түмчү бересте биделлери бейлерин опыттарын төгүрүк остол көрүлөсөктөр. Онун серге кылжыттар нороттор догордугуларын жетен Саха Сирин нороттордун ассамблеятын армяндар общиналарын онна даатын түмчүлөр үлөлөрүн кытта билсектер.
atın regionlara gittemeye opet atastahabıt federalne de tütten, federalne de ekspertek kirelendirmeye bəylerin opetlerin, manna kepsililer, bəylerin proyektlerin kepsililer. Ondan tonti obsaya, samay, tonti sürün sırbı sırupput imine bir yaka eti Rusya'ya, Respublika olarak narodlar, Rusya bir негел народын курдук ден санары гаден эти тегене кетабыт. Кынын тоңмат сайынын ирбет мустахсирге юхаблулун өргөт нэлегге 2 сылын ара айылга ахырста буллах сыны сери томут туган сыл дини төрөбүт дөйдүгө ытык табылы вескетер өйдө билиң расуллах терени ытык муса пасиргер терер. Валерия Золотарева салгыр. Кыгындары сайындары сүйрө сатар үрүйелек жикти карайылгалак муса пасиригер сүйрүгө бу сыраныттан сагаланат. Үһө бүрүлүгүн өргөт нэлиеге манна 2 сылын саха көрсүү кыгыны атары күнүн терьер. Муса пага сыраныттан таксыруу тоңгон 2 метр экенге калыңнак муга сайын ортотугар дылы сатар жикти көстүүдүн көрө үгүс кейкелетчи. Быйылгы өрүлөк тарахын улус сыргыктыга асты. Урут наханык жачлары бу. А, бир күн эки жымасы нахан атта урус бүттү бүттү. Бу байкыр ё. Ырык кейди. Бетаңар бүттү бу. Котого. Айылга. Ким да ньоңар бат. Ай чуйду. Кедем бара гына наалдар жандар. Шөй байды. У те прас бата та коса хетер болат. Оли хем билиген бу кендиге кем гу жака хаста хөбөт коса эмтини жабала кала кадем бир манда гыннан ойно тани жатчы бит. Жикти айылгалак сери маңнай гүдүн көрөр ылжы темие бар. Жукуска кораттан Николай Пономарев келен ыры ыллан билектеди. Дойдум микин ер көрчү. Сылап сал кынынан. Так активно еще и вайдер. Келен кытталлары бит. Күрәхте хиләр гере. Үчөйде кытталлары бит. Мынтан хаманы болту болгон мухун көрөлүк болбай. Үндәрәһү бәсин сү уонтё дә келә җепәт, аны шәй бай курстарны күрдек мус бодел бу ула калбәт, аны ылалы бутман үе хәбәрәк күп тачаган ваны. Мен шәй бай кылы башын тәһәрен ха үчүгә итә. Мин нигә саста корчоппа, ыры тоюк үнкү бити болла. Огаймак үрәгә дә оньян сибе һәй салгыңа көрелән астынылар. Каллан турга олуш бәй ялҗет бәгә дә келә бүгенге тәрәһәңә хан кылан сырландыр бу бакка җону буранына нәмә хаталаттылар. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Саха телевидениете, Үһө Бүлү. Күнүскү сонун мөдөтүнө кээ 6-10 саат артыста берилери, бири деле Алексей Степанов ыйтыга. Көрсө кадири.